Parehas tayong Nikola. Ikaw yung Tesla ng battle rap kasi innovator yan. Ako yung Nikola na Jokic kasi ako ay joker lang. O joke lang yun kasi poser yan. And you, baka ating limot. Kasi pag tanong sinong sur ang sagot, yung tinalo ni Mot. Tang-i-nang legacy yan. Career defining. Yung simpleng silver medal ginawang silver lining. Kasi may ambag sa FT. Habang selfie bars mo, literal na selfie. Kaya nakakatamad. Maging DP ng flip-top, yan ang angad. Tang-i-nang legacy yan. Yung goal ang chip. Yung bigger picture maging profile pic. Necromancy. Pero, trust me, eto, nasty, husky. Start pa lang yung round 3. Game! Kasi tang-i-nang legacy yan! You know it's fucking done. Sa costume na nga lang nakilala si Shernan pa yung number 1. Yun daw susi sa success, well, di ikaw yung ultimate. Oo, Mikey, sa husky at ikaw yung duplicate. Ako, survivor ng Yolanda at mababalot ka, Brad. Hinarap ko storm surge, di matatakot sa flood. Kaya tang-i-nang legacy yan. Ano hinihintay nyo? Walang legacy yan. Walang ambag na brand new. Yung approach ay same lang, habang sa akin IQ at makabagong game plan.